Muito boa tarde, muito boa noite, dja N ben djentis ku kel live ki N tinha ki ben fazeba ki é suspensão di Procurador Geral da República. Mas pa titulu di live ki nhos sa ta lê la, é pa nhos ten un noson di modi ki live sa ben ser. N ta pidi pa tudu algen ki sa ta entra es live pa entra ku rispeitu i konsiderason. Djentis, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu ki sa ta entra es live li, pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu ki sa entra es live li pa konpartilha. Tudu mundu ki sa ta entra es live li pa konpartilha. Purki es sa ta blokia-m tilifoni i ami N ka sa ta odja kumentárius na nha tilifoni más. Pur isu ki N pidi un tilifoni pa N faze live. Má kel-li é ka prubléma, kel-li ta rizolve. Tudu algen ki sa ta entra es live li pa konpartilha. Nu tene un prigu, un golpi di Stadu, golpi di instituison dentru di Kabu Verdi dadu pa Ministériu, é ka Ministériu, Prokurador Jeral di Repúblika ki sa klandistinu. El é golpi di Stadu ka ta nomiadu, golpi di Stadu ta dadu. Nton nu tene un golpi na Prokuradoria Jeral da Repúblika ki é Prokurador Jeral da Repúblika ki é José Landim, nu ten ki tra-l di la pamodi el ki é disgrasia di Kabu Verdi. Mas N ta ben ten un live ki é sobri guvernu di mpd ta suporta Sissoco na golpi di Stadu. Kel-li é otu live. Djentis pa tudu mundu konpartilha es live. N ta pidi pa tudu algen konpartilha, tag nomi di algen, txoma, txoma algen pa tudu mundu konpartilha es live li. Pamodi dja N ben, Voz di Povu dja ben faze kel live ki N ka podia fazeba kel ora. Tudu mundu ki sa ta entra live pa konpartilha, pa, pa tag nomi di algen, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li ki sa ta entra live. Pa tudu mundu ki sa ta entra live pa konpartilha es live li. N ta torna ripiti. Tudu algen ki sa ta entra es live li pa konpartilha pamodi nu tene un asaltu a Konstituison Kabuverdiana ki e Prokurador Jeral da Repúblika e sta ilegal. Na un país di Stadu di Direitu nu ka pode ten, dimokrátiku, nu ka pode ten un Prokurador da Repúblika non ilejidu. Kel-li ki país ki nu sta na el. Ok? Gentis, tanbe N ta justifika nhos nha priokupason sobri es asuntu li. N ta da riba di kel asuntu li ti ki Tudu juiz, tudu advogadu intende, pamodi ora ki un algen ka ta intende un kuza, bu ten ki ripiti-l várias vezes até ki interioriza pa el persebe. Pamodi tudu prubléma ki Kabu Verdi sa ta pasa gósi li, atualmenti, é pur kauza di Prokurador Jeral da Repúblika. É José Landim ki tene tudu prubléma dentu di Kabu Verdi. É el ki sa ta skonte Ulisses na dodisi di kel guvernu li. É el ki é responsável, pamodi Paulo Rocha ka devia staba ministru, el devia staba na tribunal. Tanbê Oscar ka devia staba guvernador, Oscar devia staba na tribunal. É, é krimi en sima di krimi. I kriminozus ka pode dizenpenha funson na Stadu. Gentis, nhos konpartilha funson nau. Diretoris, prizidentis, ministru ka pode. Es ten ki xinta na tribunal. I Praia Leaks, ki maior korupson ki houve dentro di Cabo Verde, son bilhões di dólar. Gentis, pa tudu algen konpartilha, pa nen faze es live, porque N fla nhos, nu ten ki ser insistente, persistente i resistente. Pa N fla nhos mas un bes, nu ten ki ser insistente, persistente i resistente. Nu ka pode dexa nada pasa purki es tene nos lider ki sa ta ben salva Kabu Verdi ki es ka kre pa konkore pa ileison 2026 purki guvernu interu ta para tribunal. Es es sa ta difende ses kabesa. Pur isu ki Prokurador Jeral di Repúblika José Landim falsu, klandistinu ten ki sai. E ten ki tradu pa metedu otu pa ben averiguadu tudu kes inkéritus fetu, kes tudu i dinúnsias ki foi fetu ki ta, ta arkivadu. José Landim ka pode disidi pa asima di konstituison kabuverdiana. Djenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha pamodi N ta ben ku vídius, N ta ben ku vídius mutu inpurtanti ki pa tudu algen ten ten asesu a informason. Voz di Povu é un prugrama. Povu di Kabu Verdi pa poi lánpida. Pulítikus li tanbe ta poi lánpida. Nhos meste poi lánpida. Pulítikus meste sendedu lánpida. Djentis, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Djentis, dja es kumesa mexe na live. Dja es kumesa mexe na live. Si live ka tirmina pamodi sistema Ulisses Soco ki sta frenti des disgrasa. Es kre tra-nu liberdadi di redi di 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 mídias di internet, di digitalizason. Governu di Kabu Verdi ta txoma-nu di milísias dijitais. Si parlamentu sta di kabesa baxu, é kel-li na li go, li é parlamentu di povu, li ka ten prizidenti, prizidenti é povu. Li donu di es prugrama é povu di Kabu Verdi. Ok? Gentis, nhos pripara, nhos ba ta konpartilha, pa tudu algen konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Gentis, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha Tudu mundu pa konpartilha Tudu mundu pa konpartilha Pa tudu mundu konpartilha Txoma tudu mundu pa konpartilha Nu kre pa algen di MPD sisti es live Nu kre pa algen di MPD sisti es live Pur kauza si Kabu Verdi sta nes dizastri li É pamodi un guvernu ki nu tene Un guvernu kuruptu Un guvernu infetadu Un guvernu duenti Gentis, primeiro di tudu, nhos sta preparadu pa live? Nhos sta preparadu pa live? Si nhos sta preparadu pa live, nhos da dedu pa altura pa nu kumesa, pamodi N ka tene tenpu txeu. Si nhos sta preparadu pa live, nhos da dedu pa altura pamodi N ka tene N ka tene tenpu txeu. Pa tudu algen da dedu pa altura pa nu kumesa live. Ma live é baziadu na vídius. Live é bazadu na dukumentu faktus stóriku, dukumentu stóriku di u ki kontise. É ka mi ki sa pensa pa N faze live nau. N ka sa ben traze spekulason ô pensar pa mi faze live. É prova na live ki ami N kre pa nhos nhos odja, pa nhos pensa. Kabuverdianu nhos ten ki pensa ku nhos kabesa. Si nhos pensa ku nhos kabesa, es guvernu li e ta ba para tudu na tribunal. Governo di MPD ta para moku na tribunal, porque é um inquérito geral. 10 anu di inquérito des governo li, ka ten um negociason des governo li ki é ku transparência. Tudo alguém pa compartilha. Não, nhos escreve nome de alguém, nhos txoma alguém, txoma alguém, gente. Nhos txoma alguém. Nhos txoma alguém. Ah, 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 Sandro Semedo, nta trau di live, como bu sabe, só ta atacaba mi, nta trau di live. N ta blokiau nu ka mesteu li abo nu ka mesteu li ba fazi live na bu kanal N ta trau di live gosi mi li é di povo li é ka di bo nau li é ka di nhos di mpd nau li ki ta manda é povo so algen flam pa N trau bu ta da un pi bu ta ben ku algun kuza di kontra povo nu ta kori ku bo li nu ka ten tempu perdi tempu ku bo nau tudu algen ki sta li sa ta difendi transformason i mudansa di Kabu Verdi. Governo di Ulisses Correia Silva ten ki kai, e ten ki tradu. Li nhos ka ten spasu. Li ka ta brinkadu. Li na, na parlamentu nhos pode bagunsa parlamentu, nhos faze kuzê ki nhos kre. Nhos pode poi parlamentu lumi, nhos faze kuzê ki nhos kre. Ma li nhos ka ta manda. Li ki ta manda é povu ki ta manda. Li é vontadi di povu. Dja nu sufri mutu txeu. Gentis, pa tudu algen konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Txoma minis, nhos txoma minis, gentis. N ba ta pripara vídiu pa N ben poi. N ba ta pripara vídiu, gentis. Nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Primeru di tudu, N ta kumesa pa kel vídiu li. Sô pa nhos tene noson ma kel-li é un live ki sa ta ben sai. Pa nhos intende ti governo di Cabo Verde ta apoia golpe di stado na Guiné Bissau. Gents, ami di keli nunka n odjaba na storia di Cabo Verde. Nhos ba ta compartilha gente, nhos txoma minis. Gente, nhos obi li. Nhos skrevi nomi di algen na live pa es podi odja notifikason pa es ben pa live. Porque es luta li é di nos tudu, é ka di bo ki sa ta oia live, é di tudu algen. Nhos txoma algen. Nhos obi un kuza mutu inpurtanti li. Nhos obi un kuza mutu inpurtanti ki N sta fla nhos li. Guvernu di Ulisses Correia Silva. É úniku guvernu na stória di Kabu Verdi ki ta apoia golpi di stadu. Kel-li é krítiku. Gentis, nhos obi li, kel-li é krítiku. Úniku guvernu di Kabu Verdi, úniku primeru-ministru di Kabu Verdi, únikus diputadus di Kabu Verdi, pela primeira vez na stória di Kabu Verdi, ta apoia golpi di stadu na Guiné, ki foi rijeitadu pa Union Europeia, foi rijeitadu pa Union Afrikana, foi rijeitadu pa CPLP, foi rijeitadu pa tudu organizason. Internasionalmenti Guiné foi suspendedu. Es guvernu li ta apoia Guiné. Nhos se pamodi? Pamodi Prokurador Jeral da Repúblika, José Landim, ki sta difende Ulisses Correia Silva. É la ki sta tudu prublema. Es governo li dja da tudo. Parlamento de hoje, N sa ta enquadra nhos só pa N pode ben kumesa live. Parlamento de hoje, N fika, djents, N txora dentro de mi. Nunka N odja un parlamento mas bandalhadu ki kel parlamento la. Orlando Dias, N tene live pa nho na kel ki nhu ta apoia. Orlando Dias ta apoia e golpe di stadu na Guiné-Bissau. Tanbe bu ta parse ku Sissoko. Gentis, es governo di MPD li, keli, keli nen rua ka ta para-l, é tribunal. Keli é gravi. Gentis, nhos konpartilha, nu ben kumesa live. N ta pidi pa tudu algen konpartilha live. Para un oi kel li. Kel, kel li é di Guiné-Bissau. N sta só ta studa es vídiu li, ma N ka ta ben pô-l pa ka fika baradjadu. N tene un vídiu ki N sa ilabora di Guiné-Bissau. Gentis, guvernu di MPD dja poi Kabu Verdi mal vistu internasionalmenti pamodi CPLP ta ba kondena Kabu Verdi, Union Europeia ta ba kondena Kabu Verdi, Nasons Unidas ta ba kondena Kabu Verdi, tudu kes embaixadoris dentus di Kabu Verdi ki ka ta apoia es golpi di stadu ta ba ta ba ta ba da un votu di diskonfiansa di stadu di Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi un José Landim. É José Landim, Procurador Geral da República, go ki kre ilimina Francisco. Nhos odja mo ki jugada sa ta da. I tanbe N kre fla nhos un koiza li. Kel é so introduson, nhos ba ta mete algen. Vou di, di, es poi vou di Boston pa Kabu Verdi, ki ta ten manhan o otramanhan, ma fladu di Providence pa Kabu Verdi. Es ka anunsia, es ka fla nada. Nhos sabe pamodi? Pa es distrai-nu. Ulisses ten ki sai. Ano nu ka meste sabe di vou di Boston, vou di lua, vou di si kre vou di N ka sa koba nhos pa ka fika fia na live. Anhos si kre nhos poi konboiu pa Kabu Verdi. Ano nu ka sen perde tenpu ku nhos no. Nu kre Ulisses 2026 rua pa guvernu, pa tribunal. Kela ki nu kre. Tudu algen ki kre guvernu di MPD na tribunal Ulisses Correia Silva se kapanga N ter dedu pa altura pa nu pode odja mo ki nhos sta. Si nhos sta preparadu pa es luta li. Sin CPLP dja tra Guiné di prizidensia di Guiné di di CPLP ka ta reprezenta é suspendedu pa el ka partisipa. Ulisses Correia Silva kabesa djuntu ku Sissoko. Gentis, si nhos ta konkorda ki Ulisses Correia Silva é guvernu di Ulisiana pa tribunal tudu algen da dedu pa altura. El el é ki se rikeza di Kabu Verdi. Es guvernu li dinheru es tene tudu na banku, dinheru es ka poi lumi, dinheru sta tudu na banku, dinheru ten ki ben pa tras. Pa tudu algen pripara, ok gentis? Nen el nhos oi kel é vídiu ki N tene priparadu li si mi, ki N tene priparadu ki N ka kre ben aprizenta nhos. Nhos oia mas otu li. N ka sa ta ben aprizenta nhos so pa ka baradja. Nu en odja. Primeru di tudu nu ta kumesa, nu ta kumesa ku kel kel omi li ki é un, kel é un Kel-li, primeru nu ta kumesa ku kel-li ki kuzê ki é papia di Francisco Carvalho. Nhos obi, xa-m subi son. Xa-m subi son pa nhos obi. Nhos obi. Preciso trava Francisco de Carvalho. Muito obrigado. É preciso trava Francisco de Carvalho. Muito obrigado. É. Nhos obi, não, nhos obi, nhos obi. É preciso trava Francisco de Carvalho. Muito obrigado. É preciso trava Francisco de Carvalho. Muito obrigado. É preciso trava N sa ta Francisco dexa-l li de sini pa Carvalho. nhos obi-l Muito ben obrigado. ti entra na nhos É kabésa. preciso trava Francisco de Carvalho. Muito obrigado. É preciso trava Francisco de Carvalho. Muito obrigado. É preciso trava. Dja nhos obi, ka? Dja nhos obi. Ki dia ku un sekretáriu jeral da Repúblika, da Repúblika nau, sekretáriu jeral di mpd, ta da órdi pa trava un prizidenti di Kánmara, prizidenti di paicv pa ileison 2026? Ki dia ki mpd ten puder di tra un kandidatu pa 2026 pa legislativa? Nhos responde-m, ki dia na mundu ki kel-la ta kontise? Dja nhos responde-m li, ki dia na mundu ki mpd, un partidu ki ta disidi, tene ma puder di ki kne, ma puder di ki krex, mas puder ki Prokurador-Jeral di Repúblika, mas puder di ki Prizidenti, mas puder di ki Konstituison Kabuverdianu, mas puder di ki Tribunal, kel-li na ki mundu ki ta kontise? Nhos responde-m, djentis. Djentis, nhos responde-m. Na ki mundu ki un partidu koruptu, un partidu di bandidu ta disidi kenha ki sta ba, kenha ki sta ba konkore pa povu skodje na un stadu di direitu dimokrátiku? Mpd ka tene kabesa. Agora nu ben odja, agora nu ben odja más pa frenti. Djentis, nu ben odja más pa frenti. Nu ben odja más pa frenti, ok? Pamodi si algen sa ta tenta txoma-m, ami gosi N ka ta atende ningen, N sta na lives. Djentis, gosi li N ka ta atende ningen. Nu en nu en odja nu en odja vídiu. Procurador-Geral da República, cujo mandato expirou há um ano, disse que, na base do arrastamento da sua eventual recondução ao cargo, poderá estar a falta de consenso entre o governo que propõe e o presidente da República que nomeia. José Landim considera, entretanto, que a não nomeação de um novo PGR não enfraquece o Ministério Público. É uma questão em que intervêm dois órgãos de soberania. Há que haver uma, uma, uma convergência de consensos entre o governo que propõe. Ma problema go é bo ki sta la. Problema go é bo ki sta la. Abo ki dia ki un pai ta kre poi un pidófilu pa ba kuida di mininu na kaza óra ki el sta trabadju i mai ta fla pamodi el ka kre kel pidófilu pa ba kuida di ses fidju menor, minininhas dentru di kaza. Abo nton kel pidófilu ta fika pamodi es ka tene disizon di kal des ki ta disidi si el ta fika ô ka ta fika? Nhos responde-m. Gentis, si ka ten akordu entri guvernu i prizidenti di repúblika, nton ta favorese pa José Landim sta la prokurador-jeral di repúblika? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa li klaru. Kel-li é un kiston ki N sa ta marka klaru. Nhos ta kridita ki kel-li é pusível? Si José Landim ka ten akordu entri guvernu i procurador i, i presidente da república, então ele te fica lá. É que assim, é que assim não. É pamodi país sta na crise. País dja dadu golpe de estado. Agora não ouvi, não ouvi mas mas pa frente outro live, nka ta ben pôl ti fim. José Landim ten un kazu, nhos odja li, nhos odja ku nhos própi odju publikadu na Santiago Magazine, Na Santiago Magazine, kel-li, sai la, Caso Paulo Rocha, Procurador-Geral da República, José Landim, escondeu o pedido para levantamento da imunidade parlamentar do ministro como arguido na morte de Zezito Dente de Ouro. Ok? Kel-li sai na jornal. E sai na Santiago Magazine. Nu tene un Procurador-Geral da República falsu, klandistinu, sen lijitimidadi, fóra di lei, fóra di Konstituison, sen akordu di Prizidenti y Guvernu, ael es sta la ta izersita un funson koronpidu purki e ta skonde prusesu ki nu lé li sin, e ta skonde pididu di levantamentu, e pa e trava Francisco pa ka fazedu inkéritu na merkadu di koku ki e leba pa parlamentu ki é so diputadus di mpd un un bankadas di disgrasiadus ki un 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 bankada ki ta apoia Sisoko mpd bankada interu apoia Sisoko es apoia Guiné golpi di stadu kel-li pa nhos tene noson nton signifika ki guvernu di Kabu Verdi sa ta ben da golpi di stadu na Kabu Verdi se ta apoia golpi di stadu Ta fladu, bu ta fla-m ku kenha ku ta anda, N ta fla-u kenha bo é. Guvernu di Kabu Verdi ki ben da golpi di stadu na Kabu Verdi. Dja el da golpi institusional. José Landim é kel problema. José Landim si ka tradu, PAICV, si José Landim ka tradu ka vale a pena nu sta li ta luta. José Landim ka pode desempenha un funson la. Nha gente, abo si abo na un empresa, abo bu ka nomiadu komu presidenti abo ta fika la? Ki empresa ki ta dexa un algen ka nomiadu fika ta administra empresa? Nhos responde-m. Propriamenti donu di empresa ka ta dexa. Purki e sa ta da prejuizu a empresa. E moda kel sima N fla nhos, si un pai ku mai es kre poi un algen na kaza, pai fla si, no, N kre pa kel omi li kuida di nhas fidju. I tanben i mai fla si, no, mi N ka kre kel omi li pamodi el e pidófilu, el ta viola mininu. Pais fika ta diskuti, nton es ta poi es ta poi kel pidófilu na kaza. José Landim ten storial na korupson ki kontise na negosiason na Timor Leste. N tene dukumentu li. Nhos odja un situason na un prubléma na Timor Leste ki sai na jornal, ki sai na jornal, ki tudu mundu sabe. Ami N ka sa ta fla-u si é el ki faze-l. El sta involvidu purki el staba la komu tanben ta dizinpenha funson ki foi di, sugundu informason, xa N torna poi li, di 300 i tal milhons di dóla, un prejuizu krítiku. José Landim ben fika ta amandu di Ulisses Correia Silva. Agora nhos intende pamodi, agora nhos ben intende pamodi li. Nhos intende? Boletim Oficial desta terça-feira Nhos obi. Publicado no Boletim Oficial desta terça-feira e entra imediatamente em vigor com a sua publicação. Tavares Landim, que exercia a função de Procurador-Geral Adjunto, substitui Oscar Tavares à frente do Ministério Público por proposta do Governo. É governo ki tra Oscar porquê? Porque Oscar sa ta lebaba processo di merka di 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 Praia Leaks na undi ki e fla ki ninhun governante ka sta sima di lei. Xa-m poi pa nhos odja. Ok gentis, nhos para di nhos para di N ta poi nhos ta odja. N ta poi nhos ta odja. Nhos ben odja vídeo. Ami N sa mostra nhos prova. Nhos ben odja. Nhos ben odja pamodi ki Oscar tiradu. Para o Procurador-Geral da República encontrar uma politização naquilo que é a atividade do Ministério Público é absurdo tanto do ponto de vista fático como do ponto de vista daquilo que é o processo. Ademais, diz que observa e registra aquilo que os cidadãos dizem, mas que não é obrigado a fazer comentários. Encontrar uma politização naquilo que é atividade do Ministério Público é absurdo, do ponto de vista fáctico e do ponto de vista daquilo que é o processo. Porque neste processo em concreto a que faz referência, não há nenhum titular de cargo político como arguido e não há nenhum titular de cargo político como suspeito. Se não há suspeito titular de cargo político e não há arguido titular do cargo político, como é que pode haver perseguição política? Oscar Tavares reage assim às críticas do advogado Arnaldo Silva, que considera que o Ministério Público quer atingir o primeiro-ministro Ulisses Correia e Silva a quando era presidente da Câmara Municipal da Praia. Sobre este caso, apela à serenidade e à calma dos cidadãos, pois, conforme disse, está em segredo de justiça, garantindo ainda que o Ministério Público não irá desviar nenhum milímetro daquilo Nhos que é obi? sua obrigação institucional de realizar investigação com a plena autonomia. Em Estado de Direito Democrático, ninguém está acima da lei, Nhos obi? todos têm a obrigação de poder responder. É a responsabilidade institucional do Ministério Público, esta é a responsabilidade institucional do Procurador-Geral. Porque subliminar a esta ideia, o que há é algo relativamente preocupante. É querer-se ter um Ministério Público controlável pelos outros poderes e querer-se ter um Ministério Público que não tenha a capacidade de conseguir perseguir independentemente do poder que as pessoas possam ter. Entre. Controlável pelos outros poderes. É fla ki ka sta ninhun puder pa kontrola Ministériu Públiku, ki el é Prokurador-Jeral da Repúblika, ki kel krimi di Praia Leaks, ki Naná éra bastionáriu dos advogadus y Ulisses Correia Silva éra Prezidenti di Kanbra di Kapital. Ulisses komu Primeru-Ministru, ael Prokurador-Jeral da Repúblika, ka ten ningen ki ta para es prusésu. Kel-li ki é razon di ki di tirada Ulisses substitui. un Procurador-Geral da Repúblika ki sa ta trabadjaba en prol da Justisa di Kabu Verdi. Nhos obi. E querer ter um Ministério Público que não tenha a capacidade de conseguir perseguir independentemente do poder que as pessoas possam ter. Entretanto, disse também que o Ministério Público tem a obrigação de garantir que nenhum magistrado possa ter qualquer processo. Portanto, nada, absolutamente nada, nos irá desviar de cumprirmos no quadro constitucional e no quadro legal aquilo que é nossa obrigação institucional. Oscar Tavares avançou que o caso está na fase final de investigação e quando estiver concluído o Ministério. Sta na kazu final, es ka dexa-l tirmina kazu. Guvernu di Ulisses Correia Silva ka dexa-l tirmina kazu. Guvernu, oh, Ulisses Correia Silva ka dexa-l tirmina kazu purkauza e foi substituídu pa kel disgrasia di José Landim ki ben toma posi pa pode prusesu more. Dja nhos odja situason di Kabu Verdi? Kel é ka golpi di stadu? É moda na Guiné, es tra Sissoko sai poi militar. Ulisses rinka Procurador-Geral da República, ki éra Oscar Tavares, pur kauza di el é onéstu na se trabadju, e kreba mostraba puder di Ministériu Públiku. Ulisses rinka Oscar, i Oscar nau, limpa Oscar Tavares, poi José Landim. Nu ben odja, nu ata odja kanta mostra nhos. Público irá comunicar e serão conhecidos os outros seis suspeitos. De recordar que o advogado Arnaldo Silva foi detido no dia 4 de setembro pela Polícia Judiciária, suspeito da prática de crimes de burla, corrupção e Burla, organização criminosa. Presente ao burla, tribunal corrupção, foi aplicada falsificação. interdição de saída do país e proibição de contacto com os demais visados na investigação. Agora dja nhos intende purkê é ki José Landim sta la. Pamodi na prusesu di Praia li ki se kumesa ku Ulisses komu prizidenti di Kanbra. Naná ki fla, agora xa mi N poi kel otu live. Ok, nu en obi. Xa mi N poi kel otu live pa nhos pode intende tudu es prusesu li. Nhos ta obi Francisco primeiro ta papia ka nu ta ben pa kel otu li. Nhos obi. Nós não estamos a ver o tamanho do problema que é a corrupção. É por acaso Fala de que corrupção, fala de, eh, dos terrenos, fala de, de quê? dos terrenos, quer dizer, os terrenos é, é- é o, é o exemplo mais conhecido, que se, de que se fala mais. E há N histórias e folhas de livros, de registros que desaparecem nas câmaras e há N histórias. E são histórias conhecidas. E a Procuradoria tem conhecimento disso? E lá está, é uma outra questão. Quer dizer, que há a inação da Procuradoria, mas é uma outra questão. Eu estava a dizer que o municipalismo falhou porque não combateu esse grande problema nacional que é a corrupção. Pelo contrário, Nhos obi. vai alimentando cada vez mais. Não é por acaso que, na percepção da corrupção, os municípios aparecem no top 3. Não é por acaso, existe muita coisa. E por outro lado, neste momento, o que é que o governo faz em relação à matéria da corrupção? O governo tem agora, teve uma oportunidade de tomar uma medida concreta para combater a corrupção. Mas o que é que faz o Nos governo? municípios? A nível do país e, claro, incluindo os municípios. Mas o que é que o governo faz? Nhos obi. Cria um conselho, que é o espaço para as pessoas conversarem sobre a corrupção. Nhos obi. Cria uma unidade que é para identificar e tomar medidas concretas em relação a casos concretos de corrupção. Há outros países que fazem isto. Esta é a diferença entre percepção e facto. Um segundo aspecto é que é preciso dizer que o QSV não é a Procuradoria-Geral da República. As pessoas não podem confundir isto. Uh, Francisco, avaliação das autarquias. Nhos obi. Eu acho que e, é urgente que se faça uma nova avaliação. Fez-se. Ali Francisco é na 2018. Francisco é que era primeiro di, presidente di Câmara. Na 2018, nhos obi ben, nem diputado, nem ministro, nem nada. Aquela para comemorar os 20 anos. em 2014 e agora eu acho que é urgente que se faça mais uma avaliação. E, mas só para sabermos até que ponto isto está mal, porque é evidente que está. É só para podermos medir até que ponto é que está mal. Nós precisamos verificar, avaliar os municípios, porque falharam, como eu disse inicialmente, no combate a dois grandes problemas. Problema número um, corrupção. Os municípios falharam, não conseguiram, pior, estão ali no top 3. Segundo, não estão a promover o verdadeiro desenvolvimento. O que é que, se, o que, é que os municípios criaram? Nós podemos ver os municípios em Cabo Verde são especialistas em quê? Polícia Judiciária deteve esta quarta-feira aqui na praia, fora de flagrante delito, Arnaldo Silva, antigo bastonário da Ordem dos Advogados e. Kenha ki nhos sa ta odja la sina? Presidenti Carlos Fonseca, Francisco é ki era primeiro ministro, Presidenti Carlos Fonseca, Dona Lígia primeira dama ki leba-m tribunal, Dona Lígia ki leba-m tribunal, primeira dama ki leba-m tribunal. Nhos odja un situason na procurador, li leba na Supremo Tribunal di Justisa, kel di Ulisses Correia Silva, Ulisses leba-m tribunal na procurador José Landim Clandestino. Ulisses, mo ku ta leba Alex? pa Procuradoria Geral da República na un clandestino. Ami N ka ten crime nau. Abo, primeiro di tudo, kel omi la ka pode recebe ninhun notificason porque a el é ka Procurador Geral da República. E pa un algen ki skrebe li, é ka Ulisses ki ta nomia nau, Ulisses ta da proposta, ki ta nomia Presidenti da República. É Ulisses ka da proposta pa pa Landim kontinua ta difende-l. Nu obi, nu obi. Também antigo ministro Arnaldo Silva é suspeito de crimes de burla qualificada, falsificação de documentos, organização criminosa, corrupção ativa, falsidade informática e lavagem de capitais. De acordo Ah, com o vê. comunicado da Polícia Judiciária, as buscas aos escritórios e residência do advogado foi presidida por. Nhos obi li, kel-li ki Oscar, Oscar Tavares sa ta levaba es prusesu li ti fin. E ta ba tirminaba la na Kanbra Munisipal ki Ulisses era prizidenti di Kanbra. Purki rinkadu folha di Kanbra. Rinkadu dukumentu di kanbra, tradu nomi di donus, podu asinatura falsu, nomi di otu algen falsu, bendedu terenu. Agora nu obi pa nhos podi ntende. Kel krimi li, sima fika, José Landim ten ki para tribunal. Ten ki fazedu un inkéritu a José Landim. Para alén di Paulo Rocha, para alén di merkadu di koku, José Landim ten ki fazedu un inkéritu del. Ora Ke podu fora pamodi ten ki perde imunidadi. Nhos odja kuzê ki sta kontise, nhos obi. Por um juiz e acompanhada por dois magistrados do Ministério Público e pela bastonária da Ordem dos Advogados. Por volta do meio-dia e meio desta quinta-feira foi levado ao Tribunal da Praia para efeito do primeiro interrogatório judicial de arguido detido e aplicação de medidas de coação pessoal. Noutro comunicado do Ministério Público, pode-se ler que as diligências permitiram também a identificação de seis suspeitos. O processo, segundo o Ministério Público, encontra-se em segredo. Ki dia ku un ómi prezu pa pulísia judisiária, domilisiária y au mesmu tenpu interditadu pa ka sai di país ta ba resebe kondikorason komu bastionáriu di advogadu. N ta para li si ni pa N fala nhos un koisa. Gentis, N ka sa fala nhos di un pexera, N ka sa fala nhos di un di un karpinteru, N ka sa fala nhos di un pedreru, N ka sa fala nhos di un rabidanti, N ka sa fala nhos di un di un djugador di bola, N ka sa fala nhos di Alex, N ka sa fala nhos di Yuka, N ka sa fala nhos di Cecílio, N ka sa fala nhos di Manuel da Rosa, N ka sa ta fala nhos di Manuel Alves, N ka sa fala di ningen di kel-la, N sa ta fala di un bastionáriu di advogadu di burla, di falsifikason di dukumentu, di lavajen di dinheru. Nha jenti, prezu pa pulísia judisiária, para, pa pulísia judisiária. Nhos obi. Gentis, nhos sabe kuzê ki N papia nhos? É un bastionáriu di advogadu. Ami N sa ta fala, N sa apresenta prova. Gentis, nhos obi li. Nhos para mi kuzê ki kai di gentis. Ami N sa apresenta prova. Pa ningen di MPD ka bu ben entra nes krimi li pamodi ami N sa ku prova li. Nhos odja, nu kontinua. Segundo uma fonte judicial da TCV, foi aplicado a Arnaldo Silva o termo de identidade e residência, interdição de saída do país e a impossibilidade de contacto com outras pessoas que não foram identificadas à imprensa e que estão a ser ouvidas no âmbito deste processo. Os envolvidos na assinatura do acordo, datado de 2014, deveriam também estar detidos. O único facto novo desta nova acusação, mencionado pela Procuradoria-Geral da República para a sua detenção, foi um memorando acordo assinado em 2014 Nhos um obi. dos proprietários, filhos de Fernando Sousa, dono dos terrenos, à volta dos quais está esta. Na 2014, Ulisses ki éra prizidenti di Kanbra. Na 2014, Ulisses ki éra prizidenti di Kanbra. N ta da-l pa tras pa nhos pode obi midjór. Aplicado a Arnaldo Silva o termo de identidade e residência, interdição de saída do país Nhos obi. e a impossibilidade de contacto com outras pessoas que não foram identificadas à imprensa e que estão a ser ouvidas no âmbito deste processo. Os envolvidos na assinatura do acordo, datado de 2014, deveriam também estar detidos. O único facto novo desta nova acusação, mencionado pela Procuradoria-Geral da República para a sua detenção, foi um memorando acordo assinado em 2014, onde. Murmurando akordu asinadu en 2014 pa fidju un di kes un di kes fidju di Sousa, famílias herdeiro. Nhos ta obi disizon di tribunal. Kenha ki leba es prosesu ti la? Kenha é Oscar Tavares? Ulisses Correia Silva, el la era prizidenti di Kanbra. La e ka podia koreba ku Oscar Tavares. Nau, la e ka podia koreba ku Prokurador Jeral di Repúblika. La e ka podia koreba ku Prokurador purki era prizidenti di Kanbra. I es kazu li tratadu pa Tribunal, Supremu Tribunal di Justisa. Nton, pa nhos tene noson, ka? So pa nhos ntende un kuza mutu klaru. Nhos ba ta odja go situason ma ta dizikore. N kre faze un pergunta li sini, kenha ki era primeiro, kenha ki era presidenti di Kambra na 2014? N kre pa nhos skreve, pa nhos fla nha kenha. Ulisses konkore na 2016. Gentis, nhos responde-m. Nhos responde es pergunta li, N obi. Proprietários, filhos de Fernando Sousa, dono dos terrenos, à volta dos quais está esta polémica, fizeram a transmissão à Câmara Municipal para que esta fizesse a venda para depois pagar aos herdeiros. Aqui, o Ministério Público considerou este ato fraudulento. Quero aqui dizer de forma clara e de forma clara e veemente que o Ministério Público, alguém tem de parar o Ministério Público. Alguém tem de parar o Ministério Público. Alguém tem de parar o Ministério Público. Kantu Naná fla alguém tem de parar Ministério Público, Ulisses rinka Oscar Tavares de Procurador Geral da República e poi Landim. E poi Landim. Na ki mundu ki nu sta? José Landim ten ki tradu di la, purki tirandu José Landim di Procurador Geral da República, MPD interu ta kai. Kel-li é mi ki sa ta fla nhos, Deus sta pasa-m es mensajen li pa N pasa PAICV, Supremu Tribunal di Justisa, Tribunal Konstitusional y tudu kes órgãus judisiais dentu di Kabu Verdi. MPD sta riba di un pilar ki é Prokurador Jeral da Repúblika. Substituindu Prokurador Jeral da Repúblika ki sta na klandistinu, e ka sta promulgadu pa Presidente da República porque Ulisses Correia Silva ka faze proposta. José Landim dja pasa prazo. Nton, úniku manera, úniku manera di, di MPD interu ben ti txiga txon É José Landim ki tene segredu, ki tene txabi, ki tene tudu, é el ki ten ki rinkadu. Pamodi sai inkonstitusionalmenti komu Prokurador Jeral da Repúblika na un Stadu di Direitu Dimokrátiku, tudu ten ki ser ilejedu. Dimokrasia é kel-li. Un Stadu di Direitu soberanu e ten ki ten se própiu Konstituison. E Konstituison ta difende transparênsia, puderis, separason di puderis. Nton, Oscar. Tavares tradu pur kauza di prusesu ki ta nvolve Ulisses Correia Silva. I kuzê ki Ulisses sa ta faze? Guvernu di mpd sa ta uza Prokurador-Jeral José Landim pa kema Francisco. Nha jenti, Francisco é 4 anu ki ten la. Di Ulisses ben desdi Kambra Munisipal. 10 anu, 8 anu na Kambra, na 2014, Francisco Nunes staba. Francisco era rapazinhu. Francisco staba na mama, na mama di se mai. Francisco staba rapazinhu. Francisco sta ta djuga se bola na Intervila la pa botadu pa la. Francisco sta la ta kata karangueju. Francisco ka sta na ninhun lugar. Ago nhos odja di como na 4 anu di mandatu di Francisco ke ganha ku 11 mil votu. Gentis ku un lijitimidadi di votu di populason di kapital di Kabu Verdi ki eleji, ki vota na Francisco Carvalho di 11 mil votu asima di vamos tomar praia kusta ki kustar. Agora Ulisses Correia Silva kre traze kel o mesmu prokurador jeral Merkadu di koku é ka faze inkéritu, Francisco pidi, el fla ka ten, ka ten, ka ten, Francisco ka ten lijitimidadi del, obra é di Kambra, Francisco ki paga dívida di Kambra, di merkadu di koku, di loja ki vendedu, i sta la kel kuza tudu paradu, Francisco sta fazedu un spasu verdi ki ti inda sta la paradu, é di Kambra. Paulo Rocha komu un algen, un urjidu di morti di asasinatus Zezito dentu dor, polísia judisiária, mata gaju sangi friu. Nu ten mas otu, Praia Leaks, ki Vieira Lopes konsideradu matadu através di intoksikason di gazis, ki tudu algen ta papia. Ami N ka sabe kenha. 3 bes, el fazedu un bes, sugundu bes, terseru bes, el para mortu. El ta moraba, N konxe rua di Guerra Mendes. Guerra Mendes, ka? Guerra Mendes, 5 di Julhu. Acho ki 5 di Julhu. Porque ami N ten família la, N staba mi é ku vizinhu del. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi más un otu koza. É algen ki sta ta papia li, algen ki ten konhisimentu di matéria. Dja N fla nhos primeru di tudu. Dispôs, prusésu di tudu kes falkatrua di guvernu, Kabu Verdi interu ilhas, 40 milhons. Ó, i tudu prusésu di Ulisses Correia Silva di korupson di guvernu, Prokurador-Jeral di Repúblika tene tudu fitxadu na gaveta. Nton, Ulisses Correia Silva, pa pode, ó, governo di MPD, ma é Ulisses Correia Silva ki é, ki é primeiro-ministro, el ki é chefe di Estado, di governo. Aí el, é tene Landim ta maltrata Francisco. É correto? N kre fla nhos, kel é correto? Nton, tirando Landim, Francisco ta respira. Cabo Verde ta respira. Porque nu tene un problema li ki é luta di poderes. Ki dia ki governo ta manda na Procuradoria Geral da República? Na Tribunal de Contas? Ki dia? Agora nhos obi kel vídeo li sin. Nhos obi kel vídeo li sin. Zanel, when we go, we are not going? Ok, I still here, ok. Gente, nhos odja kel otu vídeo li. Nhos odja kel otu vídeo li. Naná fla, nhos obi. Nhos obi ku nhos própi boka. Nhos obi ku nhos própi boka kuzê ki Naná fla. Nhos obi. Alguém. Aqui, o Ministério Público. Que o Ministério Público. Alguém tem de parar o Ministério Público. Alguém tem de parar o Ministério Público. Kantu Naná fla algen ten di parar Ministério Público, Oscar Tavares foi suspendedu. Ago nen obi go kel otu li go ke. Governo que propõe. É preciso trava Francisco de Carvalho. Muito obrigado. Nhos obi. É preciso trava Francisco. O mesmu diskursu ki Naná uzaba na Prokuradoria Jeral da Repúblika, algen ten ki para Ministériu Públiku. Kuzê ki governu faze? Ulisses Come, primeru-ministru, e suspende Oscar Tavares e mete José Landim. Gósi li, o mesma diskursu ki Naná amiasa própi kes tudu involvidu a volta del ki algen ten di parar sinon e ka ta kadia el so o e ka ta tribunal el so. Tudu kel kolerinhu ta ba intermo e ta poi boka na trombone. Kel-li ki é sintidu di kel palavra la entri linhas. Purki e fla algen ten di parar Ministériu Públiku. Ki dia ku un algen ki foi kondenadu pa tribunal, ki é prendedu pa polísia judisiária ta fla pamodi Ministériu Públiku ten ki ser, ten ki paradu. Entende? Kel-li é sô na governu di Ulisses Correia Silva. Imajina algen ta roba ô algen ta viola mininu, pamodi kel-li é piór di ki viola un mininu, pamodi é un mininu. Kel-li é un stadu, un nason interu sa kai. Nhos odja, el fla algen ten di parar Ministériu Públiku. Naná nton sta sima di Ministériu Ministériu Públiku. Nha genti, kel-li é gravi. Naná prezu ta fla, ki dia ki un prezu se sta komu bastionáriu ta dizinpenha se funson, el pode tinha algun lijitimidadi, algun imunidadi, algun puder, pamodi di bastionáriu el go prezu. Dumilisiáriu, e ka pode sai, e ka pode involve ku ninhun algen involvidu na krimi, e ka pode papia ku ningen, e ka pode kontakta, e ka pode viaja di país, inda el inda e ten mural di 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 intimida Ministériu Públiku. Naná diviria, kantu Naná faze kel prununsiason la, Naná diviria podu na kadia. É ka na kaza, pamodi Ulisses Correia Silva era primeiro-ministro e ele se envolvedu porque na 2014 Ulisses Correia Silva era presidente di Câmara. Ulisses Correia Silva ka debe sta na tribunal pa ba responde tudu kes kazu la. É Ulisses Correia Silva ki ta da sinatura di tudu dukumentu dentu di Câmara. É presidente ki ta da tudu dukumentadu. É el ki ta sina, é el ki ta promove. E kaba Câmara ki bende terenu di algen. É ken ki bende terenu? É Ulisses Correia Silva ki bende terenu. É Ulisses Correia Silva ki dukumentu sai di la. É di Ulisses Correia Silva pasa pa Oscar. É di la ki sa tudu prublema ki sa ta vivedu. Un stadu sen direitu. Nu tene un stadu sen direitu. Nu tene un stadu sen direitu. Kabu Verdi sta un stadu sen direitu. Kabu Verdi sta ta entra, pripara pa golpi di stadu, ma nu ka ta dexa. N kre pidi nhos tudu ki sta li. Ningen ka pode dexa guvernu di MPD da golpi di stadu na Kabu Verdi. I es ta apoia golpi di stadu di Guiné. Má, si es ta apoia golpi di stadu pamodi es é parti di golpi di stadu. Guvernu di MPD mantene live pa nhos sobri kel golpi li. Orlando Dias pripara, nhu pripara pamodi nho nhu sa ta ben identifikadu nes live li purki bo bu fla, oi nhos odja, xa-m da, Orlando Dias, xa-m pô-u sô un lánpida pa bu odja. Guiné ten se autonomia. Mas kondenason di un golpi stadu ka ten nada a ver ku autonomia. Ago, xa-m fla un koiza li, Orlando Dias. Si un algen pega bu mudjer ku bu fidju viola, nton ningen ka pode papia ki kel algen ki viola bu mudjer ku bu fidju ka pode papia pamodi é bu prubléma, pamodi dentru di bu kaza é bo ki ta manda. Nau, é ka si nau. Na un stadu di direitu é ka si ki ta funsiona nau. Autonomia di un país é kuandu bu sa ta ba inpoi asima di konstituison. Un krimi é krimi. Xa-m da Orlando Dias un lison li. Orlando Dias, nhu toma un lison li. Ten prinsípius. What is mean, meaning the principles? The principles, you cannot change it. You cannot move it. Sabe kuzê ki N fla-u? Prinsípiu ka ta mudadu i ka ta mexedu. Krimi di golpi di stadu é kondenadu na tudu parti di mundu, ka inporta na ki país. Ora ku non pamodi bu sta kondena kri golpi di stadu na Giné, bu sta ta involvi na vida pulítika na Giné. Kel é un golpi. Abo nton, na Kabu Verdi, ok. Si un algen viola bu mudjer na Giné, nton anos na Kabu Verdi nu ka pode prununsia ki kel algen ki viola bu mudjer na Giné, es ta fla-u asin pa pode dueu. O ki panha-u, viola-u, es pega-u, es mara-u, es viola-u na Giné, nton na Kabu Verdi nu ka pode kritika pamodi el é Giné-Bisau, pamodi Giné ten se soberania. Abo nton nu ta fika kaladu, nu ta fla si, nau, nu ka ten nada a ver ku es pega-u, es viola-u. Bu ta atxa ki bu fidju, bu filha, bu ta atxa ki é kuretu? Mal é prinsípiu, é absolutu, é ka relativu, é ka u pensar, é u é, é u ser, é a essensia. Un bonba atónika fetu pa Mérka, si bu manda-l na un kalker lugar, el ta rabenta, ifeitu é kel mé. É ka ten alterason, pamodi bu da-l na Kabu Verdi, ten un ifeitu diferenti ki na Angola. Nau, é kel mé. Substánsia du produtu ki é produtu, é ka u pensar ki é produtu. O prinsípiu ka ta muda. Pretu é pretu ti fin di mundu. Na xinês. Xa-m fala ku Orlando Dias pa nhu ntende. Anho é un ómi, anho é un ómi ki ka ten nuson. N ten fixa di nho. N ten algen ki trabadja djuntu ku nho dentu kaza di nho. Ma N ka sta ben entra na kel-li. Mi N ten fixa di tudu algen. N ten fixa di Olavo, N ten fixa di Ulisses, N ten fixa di tudu algen, di Zé Maria Neves, N ten fixa di algen ki trabadja dentu di nhas kaza. N ten kontaktu di tudu kuza, ma kel-la ka ta entra li pamodi algen ta da-m tudu informason, ma N ta fla, Ómi, kel-li N ka pode papia. N ten tudu informason. Nhos obi li gosi. Nho obi un kuza muitu inportanti li. Ora. ki bu kumeti un, por exemplo, kel-li bu ta bai na un xinês, kel-li é verdi, bu ta bai na un xinês, bu ta mostra-l pamodi kel-li é verdi, el sabe ki é verdi, só ki el ka ta fla-u, el ta fla-u na se língua. Por exemplo, na inglês é green, na português é verdi, mas é ka língua ki ta muda prinsípiu, valor di kel kor li no. Anho nhu fla ma kel é pa otu live ki N tene pa mi N da nhos aula. Kel-li el é fla ki Guiné ten se soberania. Bo ka papiá di soberania, bo ka papiá di konstituison, papiá di golpi stadu. Ok, nu kontinua. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Kel sentidu di Agostinho li ke fla, nhos obi li. De Carvalho. Muito obrigado. É preciso trava Francisco de Carvalho. Kuzê ki nhos ta ntende ku kel mensajen li? Naná fla er presizu parar Ministériu Públiku. Gósi li, mpd, Sekretáriu Jeral ta fla algen ten ki travar Francisco Carvalho. Travar pode ser matadu, travar pode ser kondenadu, travar pode ser dadu pankada, envenenadu, travar e ten ki ser travadu. Mpd dja dinúnsia kes pelu sekretáriu jeral, el ta papia en nómi di partidu, el sta na un komunikason di inprensa. Si kontese un kuza ku Francisco ta pegadu li na kel prusésu li di el e papia, ki sta tudu gravadu, ki nos tudu tene li, purke fla algen ten di travar. Si kontese un krimi ku Francisco Carvalho, abo é indisiadu un di kes ki ta xinta na tribunal pa ba justifika kel palavra li ki bu fla. I abo bu sa ta reprezenta un guvernu ki ke poi Francisco na kadia. Ten tudu indísiu di guvernu di mpd di kontese di tudu i tudu ku Francisco Carvalho porque beyond the word we can understand the spirit, the soul of what you talking about. Di tras di palavra ki bu sa ta papia ten spiritu di sentidu di kuze ku sa ta papia, di esensia. Bu sa ta ntende? Nton, Agostinho Lopes Fla ki algen ten di travar Francisco. Travar é na kadia ou na simitério ou na hospital. Ka ten komu. Kadia, tribunal, simitério, tudu keli é envolvidu na trava Francisco. Si kontise un kuza ku Francisco Carvalho, Agostinho é primeiro algen ki ta txomadu porque el representa governo e dispos ta txomadu governo di Ulisses Correia Silva. Si nu repara indício, nhos oe parlamento sa ta papia na lomba Francisco na tribunal. Tudu diputadu di mpd, mpd interu tene un kampanha di trava Francisco. E ora ki sekretário geral di partidu abri boka ki fla ten ki travar Francisco Carvalho é kel partidu interu kes membrus, presidenti, visi-presidenti e sekretário geral, kes konselhu jurídiku, diputadus, enton é li ki sta tudu problema e dispos nu tene José Landim ta uzadu, José Landim ta uzadu pa tribunal. Pamodi algen ten di travar. José Landim ten ki trava Francisco. Si José Landim ka trava Francisco, nton kel otu ta ba trava. Ten ki travadu. Pamodi ki ten ki travadu? Nhos obi di go. Pamodi, agora xa-m faze nhos go un pergunta di go. Ses, gente, ami sa ta bai fundu. Nhos kre pa N bai fundu? Nhos kre pa N, pa N viaja ku nhos na undi ki nunka nhos lebadu? Kel Spiritu di Deus ki sta papia ku mi. Pa N papia ku nhos, pa N poi nhos entra, nhos sa ta ben odja na alegoria di Platão, di ke das kavernas. Ami dja N sai di kaverna, dja N odja lus. Nton N sta ben mostra nhos lus. Nhos kre, djenti, si nhos kre nhos da dedu pa altura. Si nhos kre, nhos da dedu pa altura. Si nhos kre, nhos da dedu pa altura. Kual é razon ki Agostinho, sekretáriu jeral di mpd, ta fla algen ten di paradu? Nhos da dedu pa altura si nhos kre, gentis. Ka nhos ten medu. Si nu ka difende Francisco, el ta matadu. Algen ten di parar. Nhos obi, xa-m leba nhos un koiza li. Kantu na, xa-m bai na storial di Kabu Verdi. Kantu Pedro Pires konkore ku Carlos Veiga ke perde, Pedro Pires fla algen ten di parar Carlos Veiga, ten di parar mpd? Nau. Dispos, kantu Carlos Veiga konkore ku ku omi la, José Maria Neves, José Maria Neves ou Carlos Veiga fla ki algen ten di parar José Maria Neves? Nau. I'm going now. Nton, no, we late. We can't be on time there. I told Zarnel. I and I, I record the things. We cannot go right now. It's done. We need to do the time. Ok? Gente, nhos para li, nhos analiza. Un koisa muito importante. Gosi li, qual é razão? Ki N sa ta ben papia ku nhos go profundo. Qual é razão ki Franci, ki, ki Agostinho, sekretário-geral di, P, di MPD, fla ten ki tra, travadu Francisco Carvalho. Nhos sabe kuzê? Sta bandidus pa xinta na tribunal. Sta dinheru di povu pa xinta na tribunal. Sta merkadu di koku pa xinta na tribunal. Ki ta nvolve monti di algen. Sta Praia Leaks ki ta nvolve monti di algen. Sta TACV ki ta nvolve monti di algen. Sta Paulo Rocha ki ta nvolve monti di algen. Sa, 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 sa também e mo ki mo ki se fala kampu di tenis ki ta xinta monti di algen. Agora sa kes nogósius go ki nos nu ka sabi ki sta pur di tras. Finansiamentu di dos obra, di un obra ku dos finansiamentu. Nton, nu tene bandidus, dja-m sabi, nu tene bandidus, bandidus. Nu tene, xa-m bai nun koza, nu tene tanbe sinhor dentu di parlamentu, diputadu Manuel Rosa Iza, Iza ki tive problema di terenu. Prosesu sta na tribunal. Nu tene problemas gravi dentu di parlamentu. Nu tene problema gravi dentu di parlamentu. Se presidentis di kambra Oscar, governador di Cabo Verde ten ki ba tribunal. Nton, u ki u ki u ki Augustinho fla algen ten di travar É pamodi es é un redi di krimi ki Francisco Carvalho ka ta perdua y Procurador Geral, novu Procurador Geral, purki N ta torna ripiti nhos, é José Landim ki tene txabi di kadia di tribunal di guvernu di mpd. Derubando José Landim, tirando José Landim, Nu ka meste Procurador-Geral da República ti 2026, ki é primeiro trimestre di eleison. Francisco ta ganha pamodi tudu mural ta kaba y Francisco ta ten ki konkore pamodi es ta fla ten ki travadu Francisco. Pamodi ki ten ki travadu Francisco si el é un kandidatu? Pamodi ki ka ta travadu presidenti di UCID? Pamodi ki ka ta travadu presidenti di PP? Nhos intende kuzê ki sta ta kontise? Pamodi ki es tene medu di Francisco? Abo Francisco é ka asasinu, Francisco ka viola, Francisco ka mata, Francisco é un algen di pas, Francisco é un algen ki ka ta bebe, ka ta fuma. É, tudu ómi kabuverdianu é taradu, ma Francisco ta sta djuntu ku se mudjer, é un ómi di família, Francisco é un algen disenti. Pamodi go, abo ka ta fla trafikanti ten ki Assassino tem ki parado tudo kes bandido ki tem tem ki parado agora o ki ta parado é Francisco Carvalho Gentes nta fica pa li nta agradece nhos tudo nhos intende live nhos compartilha o máximo assim fica curto pamodi nsa ta bai porque família dja txoman nka kre bai ma ntem ki bai. Família acima de tudo. Um beijo grande. Viva Francisco Carvalho, um dedo para Francisco Carvalho. José Landim fora de Procurador-Geral da República. José Landim é kes primeiro que ta ba tribunal. Na Timor talvez nhu ka bai, mas na Cabo Verde nhu tem ki bai. Pamodi kes tudo processo ku tene guardado, bu tem ki responde pamodi ki bu, bu, bu agrava país entra na um colapso institucional. Ok, gente, um beijo grande. Um graça nhos tudo. Thank you, thank you. Nhos compartilha. Tchau, tchau. Deus ku nós.